Tugu Negara Malaysia rupanya mengundang kontroversi. Patung prajurit dalam tugu ini selalu menjadi simbol Hari Pahlawan Malaysia. Tapi, orang Malaysia sendiri kurang tahu dan sering bertanya-tanya siapa saja sebenarnya sosok yang dibuat patung tersebut. Apakah tentara British atau tentara Melayu? Dalam video arsip negara Malaysia memang dijelaskan bahwa patung itu dibuat berdasarkan model sejumlah tentara dan polisi, seperti terlihat dalam gambar ini. Model itulah yang diberikan kepada pematung dari Austria Felix de Weldon. Hanya saja, orang tetap bertanya-tanya karena postur dan wajah patung tersebut akhirnya lebih mirip dengan tentara British. Yang jelas, ide patung itu berasal dari Tunku Abdul Rahman Putra. Ia terinspirasi monumen Iwo Jima di Amerika Serikat. Monumen ini dibuat berdasar foto saat sejumlah prajurit Amerika mengibarkan bendera di Pulau Iwo Jima di Jepang, yang berhasil dikuasainya pada Perang Dunia Kedua. Selanjutnya kita akan amati lagi Tugu Negara Malaysia itu lewat video reaksi berikut. Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas Tugu Negara Malaysia. Ada video yang lucu dan menarik mengenai tugu yang berupa patung tentara itu. Rupanya, orang Malaysia sendiri penasaran mengenai patung ini. Nah, video berikut ini merupakan pengamatan dari dekat. Apakah sosok pada patung itu orang British atau Melayu? Yuk kita simak ya. Itulah pengamatan dari dekat sosok prajurit pada Tugu Negara.
Rupanya video itu tidak bisa memberikan kesimpulan yang tegas, apakah mereka orang British atau orang Melayu. Kami pun tidak mau masuk dalam perdebatan itu. Kami hanya berpatokan pada tujuan pembuatan tugu negara itu, yakni untuk mengenang prajurit yang gugur pada Perang Dunia Pertama, Perang Dunia Kedua, dan masa darurat di Tanah Melayu. Kebetulan pula Hari Pahlawan Malaysia yang jatuh pada 31 Juli juga untuk memperingati 3 peristiwa tersebut. Karena itulah, Tugu Negara selalu menjadi simbol Hari Pahlawan di Malaysia. Dengan tujuan atau makna seperti itu, sebetulnya Tugu Negara tersebut lebih tepat dikatakan untuk mengenang prajurit British, bukan prajurit Malaysia. Sebab pada Perang Dunia Pertama dan Kedua, negara Malaysia belum ada. Yang ada adalah pemerintah British. Yang terlibat langsung Perang Dunia Pertama dan Kedua pun negara Inggris. Dengan kata lain, patung itu sebetulnya pahlawan Inggris, bukan pahlawan Malaysia. Situasi darurat Tanah Melayu pun yang menetapkan British. Komandan yang memimpin operasi juga British. Adapun para pejuang yang benar-benar menginginkan kemerdekaan Tanah Melayu justru ditangkap pada masa darurat itu. Selanjutnya, mari kita simak video mengenai masa darurat Tanah Melayu tersebut. Yang menggerakkan penubuhan UMNO ni bukan Datuk On. Datuk On datang kemudian. Yang menggerakkannya adalah kelompok-kelompok kiri bersama kelompok kanan dalam cita-cita untuk merdeka masa tu. Di situlah UMNO peringkat awal dia ditubuhkan, memang cita-cita dia untuk merdeka. Selalu saya puji ni. UMNO, orang kata Persebaya British, Persebaya British tak mau merdeka, peringkat awal dahulu dia ditubuhkan, memang cita-cita dia untuk merdeka. Tetapi kemudian British bekerjasama dengan kelompok kanan, menyingkirkan kelompok kiri dalam UMNO, keluarlah mereka, berjuang menentang UMNO sampai darurat itu diisytiharkan tanpa apa-apa. Kebanyakan mereka itu telah ditangkap. Kenapa mereka ditangkap? Kerana mereka menentang UMNO. Itu yang berlaku sebenarnya. Dan dianggap oleh British dalam semua perisikan-perisikan British, dia kata kalau UMNO tak diselamatkan, maka itu akan menyebabkan British mungkin kehilangan Tanah Melayu. Mungkin kemerdekaan tak tercapai. Darurat itu yang kita kaitkan dengan komunis. Sebenarnya satu projek British untuk menangkap golongan nasionalis, untuk menghapuskan golongan nasionalis, bukan komunis, bukan komunis. Kita belajar dalam buku teks ni tak betul sangat. Darurat tu untuk nasionalis, bukan untuk komunis, untuk kelompok agama. Kena ingat bahawa masa darurat diisytiharkan pada Jun 1948 itu, PKM tak diharamkan pun. Tak diharamkan. PKM Chimping ada tengah bandar masa tu, masa darurat diisytiharkan. Dia pun tak tahu darurat itu akan diisytiharkan kerana dia baik dengan British. Tetapi yang ditangkap masa darurat diisytiharkan adalah golongan-golongan agama. Ustaz Abu Bakar Al-Baqir, Ahmad Mustama tu, yang ditangkap lebih awal, Burhanuddin Al-Hami, dan ramai lagi ustaz. Golongan-golongan agama yang terlibat dalam Hizbul Muslimin di Perak, di Gunung Semanggur. Golongan-golongan yang terlibat dalam gerakan di madrasah. Mereka ditangkap beramai-ramai, tidak dibicarakan. Mereka inilah sebenarnya sasaran darurat. Tetapi dalam sejarah British, sejarah yang ada pada kita ni, mereka ini dipinggirkan supaya tidak dinampak bahawa ada perjuangan kemerdekaan di situ. Dan British kata bahawa di Tanah Melayu ini tak ada perjuangan kemerdekaan. UMNO menyokong British. Itu yang berlaku, yang menyebabkan British ini tinggal lama di sini sampai 57. Tempat-tempat lain tahun 45, 46 itu sudah dimerdekakan awal lagi. Di sini 57 baru dimerdekakan. Itu pun setelah British rasa tak larat lah nak menanggung Tanah Melayu kerana dah mula rugi. Maka diberikan kemerdekaan tersebut. Baik, jadi dalam konteks inilah kita kena ada bahan bacaan sebenarnya. Kita kena baca lebih, jangan bergantung pada buku teks itu saja. Kerana buku teks itu sebenarnya bagi kami ahli sejarah ni, dia bukan buku sejarah pun. Buku teks ni bukan buku sejarah, walaupun buku teks itu buku teks sejarah. Dia adalah buku dakwah, buku propaganda pemerintah. Siapa-siapa jadi pemerintah, dia akan buat satu teks yang mengangkat kelompok dia, mengangkat perjuangan dia, parti dia, kerajaan dia dan sebagainya. Itulah guys, rupanya sejarah di Malaysia masih membingungkan. Karena sejarah yang masih keruh itu, siapa sebenarnya pahlawan Malaysia kurang jelas. Benar sekali bahwa siapa yang memerintah atau berkuasa, dialah yang menentukan sejarah dan menentukan pula siapa yang jadi pahlawan. Bedanya dengan Indonesia, rezim di Malaysia sejak merdeka belum berganti secara signifikan. Apalagi kekuasaan sultan-sultan tentu tak berubah. Adapun pemerintah Indonesia sudah sering berubah, mulai dari era Soekarno, Soeharto, hingga era reformasi, sehingga sudah terjadi koreksi terhadap sejarah secara terus-menerus.
Sejarah Indonesia sudah sering dikoreksi, adapun di Malaysia mungkin belum banyak koreksi. Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi.